Sponsorem transmisji z wyścigowych motocyklowych mistrzostw Polski jest firma Case IH, producent maszyn rolniczych. Speedday – treningi dla każdego motocyklisty. Zespół wyścigowy Pazera Racing. Plus – dostawca szybkiego internetu LTE. Linux.pl.com – najszybszy hosting w sieci. Dunlop – producent opon motocyklowych. Brillare – ekskluzywne oświetlenie Twojego wnętrza. Pierwsza runda motocyklowych mistrzostw Polski klasy Superbike i wyścig pierwszy w tym sezonie. Wyścig na torze w Poznaniu, na który zapraszają Państwa Adam Badziak i Michał Fiałkowski. Przed nami nie tylko zmagania tych najszybszych Polaków, ale także międzynarodowej stawki Alpe Adria. Mamy 26 motocyklistów na polach startowych i na pierwszym z nich, na pole position po kwalifikacjach, Czech Karel Hanika, który jeszcze rok temu startował w Mistrzostwach Świata Grand Prix w kategorii Moto3. Obok niego Patryk Kosiniak, zawodnik ekipy BMW Sikora, zawodnik, który na pełen etat startuje w Mistrzostwach Niemiec IDM Superbike. Tutaj na gościnnych występach można powiedzieć, no ale ze świetnym tempem i obok niego w tym pierwszym rzędzie Michał Fila, czeski zawodnik, także były wielokrotny mistrz Polski kategorii Superstock 1000, no i za nimi obrońca tytułu, 10-krotny mistrz Polski, nasz polski Valentino Rossi, czyli Paweł Szkopek. No jeszcze kilka tygodni temu, kiedy Paweł potrzaskał się, tak trzeba powiedzieć, bo to nie była lekka wywrotka, to co się wydarzyło na treningach na torze Slovakia Ring. Wydawało się, że nie ma takiej możliwości, żebyśmy zobaczyli na pierwszej rundzie Pawła Szkopka. Przede wszystkim złamana łopatka, popękane żebra, złamana kostka w nodze. No ale mimo wieku Paweł goi się jak kot, no i przede wszystkim chyba nie ma równo pod sufitem. Lekarze mówili, nie ma szans, a Paweł mówi, żadna siła mnie nie powstrzyma, ja będę na starcie do tego wyścigu, który właśnie w tej chwili się zaraz rozpocznie. Już podjeżdżają na pola startowe. Paweł Szkopek na tym czarnym motocyklu numer 19 w drugim rzędzie ustawia się, ale towarzystwo międzynarodowe i trudne, tak jak wspomniałeś mi, Karel Hanika, przecież zawodnik, który był objawieniem, kiedy startował w Pucharze Red Bulla. Najmłodszy zwycięzca bodaj tego pucharu, najbardziej imponujący, jak mówili organizatorzy, ogromny talent, świetnie tutaj odnajduje się na tym torze, startował tutaj już w 2011 roku w klasie 125, no więc zna tor, był bardzo szybki, najszybszy po kwalifikacjach, ale i Kosiniak, i Fila, i Paweł Szkopek, za nimi też Austriak, Julian Meyer bardzo zdolny, Martin Hoj również bardzo szybki, Polacy, Górka, Lewandowski, może być tutaj dużo niespodzianek, no i zaczynamy 14 okrążeń, rozpoczynamy sezon polskich superbajków, totalnie Hanika! Popełnił błąd raczej tutaj chyba Kosiniak największy, bo Hanika nie najgorzej. Dobrze Paweł Szkopek, chociaż później też motocykl stanął mu na koło. Zobaczmy, jak to wszystko się poukłada tutaj w tej dużej patelni. Wąsko od wewnętrznej. No i chyba jednak Chwila na pierwszej pozycji. Czeski zawodnik. I dojeżdżamy do Sławiniaka i Paweł Szkopek na trzecim miejscu. Dla Pawła było to najważniejsze. Rozmawiałem tu na polu startowym. Byle tutaj na starcie mi nie uciekli. Teraz na tym niepojętym, o którym mówiłeś, nazywałem przez Pawła Szkopka. Już Paweł skakuje na drugie miejsce i zaraz będziemy mieli dohamowanie do małej patelni. Świetnie Paweł Szkopek nadrobił te kilka pozycji, ale pytanie, czy fizycznie on będzie w stanie uzyskać takie tempo, jak mieli rywale. No i to Meyer chyba na pierwszym miejscu, czy Fila? Fila chyba trzeci, a Meyer na prowadzeniu, o ile dobrze tutaj widzimy, no nie jest tutaj łatwo rozszyfrować, kto jest kto z tych ujęcia, ale wygląda na to, że to właśnie chyba Julian Meyer, młody. Tak jest, Julian Meyer, dokładnie tak, to jest ten zawodnik, który startował z piątej pozycji, prowadzi nam wyścig, a więc tutaj trochę ta czołówka przysnęła na starcie, ale nas cieszy, że akurat polski zawodnik jest na drugim miejscu. Gdzie jest Patryk Kosiniak, ten zwycięzca Pucharu Międzynarodowego w Niemczech, Yamaha R6 w zeszłym roku, teraz przeszedł do kategorii Superbike, startuje w Mistrzostwach Niemiec. Tu jestem gościnnie, powiedział Patryk. Potraktuję to treningowo, oczywiście chciałbym przed własną publicznością pokazać się z jak najlepszej strony, ale ważne będzie, żebym wreszcie ukończył wyścig tutaj i żeby nabrać doświadczenia na tym ciężkim motocyklu pojemności 1000 cm. Teraz Szkopek zbliżył się, zdecydowanie bliżej podjechał Juliana Meyera. Bo popełnił tam błąd, Meyer wyjechał bardzo szeroko w dużej patelni, stracił prędkość w środku. I będzie chyba atak na pierwsze miejsce. Jest na wewnętrznej Paweł, ale jeszcze chyba poczeka, nie chce też forsować tego tempa, jedzie na tym drugim miejscu
charakterystyczny ten motocykl Pazera Racing, biało-niebieskie malowanie, bardzo ładne, rzucające się w oczy barwy tego zespołu. No, zniszczył swój motocykl podczas tej wywrotki doszczętnie, praktycznie zmasakrowana jego Yamaha w ostatniej chwili tutaj od tunera, od Michała Galińskiego przywiózł ten motocykl wczoraj, składał go do ostatnich godzin, tych treningów w związku z tym było mało, ale Paweł mówi, dla mnie tych treningów dużo nie potrzeba, ja po prostu powinienem w ogóle wypoczywać, jestem tak poobijany jeszcze, że w zasadzie po prostu minimalnie tylko w wyścigu, żeby przejechać ten pełen dystans. Po pierwszym okrążeniu Meyer, Szkopek, Chwila, Kosiniak, Górka na świetnym miejscu. Hanika, Berghammer, Kemer, Gangl i Bartek Lewandowski. To jest pierwsza 11. No i Paweł Górka będzie mógł się pochwalić nie lada wynikiem. Prowadziłem przez jakiś czas przed zawodnikiem, który startował, chyba mi trzeba powiedzieć, w najlepszym kategorii Moto3 Red Bull KTM Ajo. Tam przecież jeździł Karel Hanika jeszcze rok temu na polach startowych Mistrzostw Świata Grand Prix. Teraz już mamy Karla Hanikę w stawce Mistrzostw Polski. Meyer, Szkopek na dwóch pierwszych pozycjach, za nimi Chwila, Hanika już teraz przed Patrykiem Kosiniakiem, Górka też wyprzedzony jednak przez czeskiego zawodnika, ale oni tutaj jeszcze broni nie składają i będzie to ciekawa walka. Paweł Szkopek tymczasem na czele wyścigu, a więc wyprzedza Paweł Szkopek Meyera i obejmuje prowadzenie. Ale już Kosiniak chyba, trzeci. to jest chyba już Hanika. Hanika już wyprzedził teraz chwilę. Jest na trzeciej pozycji, no jego tempo jest zdecydowanie lepsze jako jedyny, poniżej minuty 34 na poprzednim kółku. Czeski zawodnik, chociaż no Chwila to też jest Czech, też przecież startował kiedyś w Mistrzostwach Świata, zresztą rewelacyjny, przesympatyczny chłopak jeżdżący w polskim teamie u Sikory przez jakiś czas. Meyer teraz bardzo szeroko i też chyba tutaj stracił. No i myślę, że będziemy mieli zaraz pojedynek Paweł Szkopek kontra Karel Hanika. Ależ to będzie walka, no bo to jest naprawdę dwóch nieobliczalnych zawodników, dwóch bardzo zdolnych, utalentowanych, może z innych epok, ale jednak bardzo, bardzo szybkich. Tu chyba był Kosiniak i tu był Paweł Górka, więc troszkę Kosiniak... Oj, Majer teraz uśli z tylnego koła na wyjściu z tego lewego pod dębami, straci na pewno teraz trochę do Haniki i to jest okazja, żeby Czech zaatakował do tego ostatniego zakrętu. Jeżeli tutaj rzeczywiście to tempo pociągnie, Hanika jest bardzo blisko, ale nie decyduje się na atak jednak. Szkopek powiedział, tempo Haniki jest dla mnie praktycznie nie do utrzymania, ja w obecnej formie fizycznej jakiej jestem nie będę chyba w stanie tak jechać, to ważne, żebym chociaż zanim się w pierwszej części wyścigu podtrzymał i ja dzisiaj w kontekście całego sezonu chciałbym zdobyć drugie miejsce. No i powiem szczerze, chyba się nie spodziewał, że po tych trzech okrążeniach to Hanika będzie oglądał kombinezon z napisem Szkopek numer 19, teraz już Hanika na drugim miejscu, a więc no Paweł, chwila, moment, zobaczymy walkę. No i pytanie, czy będzie Paweł w stanie utrzymać Czecha za sobą, ale... Oddało pięknie! To jest Pięknie. dla Pawła dobra informacja, to co się dzieje za jego plecami, chociaż no powiedzmy sobie szczerze, to jest tylko kwestia czasu, zanim Hanika, chociaż teraz znowu zamknięty w lewym niepojętym. I wykorzystuje całe to zamieszanie, Paweł Szkopek trochę odskakuje, no ale może on będzie musiał zrobić to, co Valentino Rossi w 2008 roku na torze Laguna Seca, kiedy wiedział, że Casey Stoner na Ducati jest dużo szybszy, miał dużo lepsze tempo wtedy Australijczyk i Rossi robił co mógł, żeby nie puszczać go ani na chwilę do przodu, żeby spowalniać to tempo, no i wiemy jak to się skończyło, Stoner się wtedy przewrócił, mnóstwo zamieszania i chyba coś podobnego tutaj, patrząc na tą kontuzję, będzie musiał próbować zrobić Paweł Szkopek i po prostu spowalniać tych młodszych, ale szybszych jednak dzisiaj rywali. Tutaj. No i teraz znowu uślizgnie, trochę jakby miał problemy, no nie wiem, z ustawieniem kontroli trakcji, czy z źle dobranymi oponami, no bo albo może coś z zawieszeniem, tak, no bo ślizga mu się to tylne koło nieprawdopodobnie, tańczy tam przed Karelem Haniką, ale nie robi na Czechu wielkiego wrażenia, bo jak cień podąża za nim w tej chwili Karel Hanika, zawodnik z numerem 98, a więc ten sam numer, z którym startował w Mistrzostwach Świata, teraz naklejony na jego BMW S1000RR. Szkopek, Meyer, Hanika, Chwila, Kosiniak, Hoj, Górka, Berghammer i Kemer, to jest cały czas pierwsza dziewiątka. No niesamowicie, jak Meyer blokuje Karela Hanikę. Jeszcze kilka dni temu, no niespełna tydzień, ci zawodnicy startowali w Mistrzostwach Świata Endurance na torze Oszysleben. Był tam Hanika, był tam Meyer, był tam Trzoj. No dzisiaj ścigają się tutaj razem
na naszym polskim torze. Bardzo mocna rywalizacja, jeśli chodzi o grupę, to naprawdę szybcy zawodnicy przyjechali do nas podczas tego weekendu i dobrze, jest od kogo się uczyć, ten poziom się podnosi, wygląda to bardzo imponująco i na czele jednak mimo wszystko kontuzjowany. Na pewno te kości nie są pozrastane, ale na pierwszym miejscu Paweł Szkopek. Ależ kapitalna jazda obrońcy tytułu mistrza Polski Paweł Szkopek w tym sezonie. Znów z ambitnymi planami, bo przecież rok temu w pełnym cyklu, a Ach, tutaj tak atakuje jest. Hanika i jest na drugiej Ale wyleci pozycji. szeroko, czy będzie kontra? No nie Zacieśniał dał rady. Jednak. Nie dał rady Meyer. A tu kolejne miejsca. Jest Kosiniak walczący o te 4. miejsce. No 5. jesteśmy miejsce. zaskoczeni trochę, bo spodziewaliśmy się, że tutaj jednak będzie Patryk walczył o zwycięstwo w tym wyścigu. On Tymczasem- jednak, rozmawiając z nim, mówi za długo, może za długo jeździłem 600. Na pewno to trochę, jeśli chodzi o styl jazdy, pomaga mi teraz, ale ogarnięcie motocykla, który ma ponad 200 koni, no to trochę czasu musi upłynąć, więc jak najwięcej trzeba jeździć i przede wszystkim spokój, bo ambicje każą iść do przodu, ale jednak ten motocykl jest trudny, więc muszę chwilę poczekać i na razie uważam, że dobrze, dla Patryka Kośniaka lepiej spokojnie tutaj w tempa nie forsować, zakończyć ten wyścig gdzieś w okolicy nawet 5. miejsca, ale zdobyć to doświadczenie, żeby przecież w Mistrzostwach Niemiec, które dzisiaj są dla niego najważniejsze, żeby tam walczyć o te czołowe lokaty. A my już w międzyczasie mieliśmy zmianę lidera i Hanika na pierwszej pozycji wyprzedza Pawła Szkopka. To się musiało wydarzyć chyba na wejściu w dużą patelnię. W ten pierwszy zakręt nie widzieliśmy dokładnie tego manewru, no ale już mamy zdobywcę pole position Karela Hanikę na pierwszej pozycji. No i myślę, że teraz najważniejsze dla Pawła to, o czym mówi, utrzymać się za Haniką jak najdłużej, żeby Paweł jechał za plecami Haniki, bo wtedy może odskoczyć od kolejnych zawodników. I ten plan, który sobie założył, czyli 2. miejsce byłby realne, ale widzimy, jednak Hanika bardzo szybko. Paweł teraz z uślizgami na wyjściu na prostą kartingową. Zastanawiam się, gdzie w stawce mamy przecież mistrza Polski Superstocków 1000, a więc Marcina Walkowiaka. Problemy techniczne z jego motocyklem. Wczoraj praktycznie w ostatniej chwili dostarczona druga maszyna, przerabiana przez całą noc. Dzisiaj poranek ty pojechał w kwalifikacjach, a co to znaczy? Tylko tyle, że musiał startować z ostatniego pola Marcin, ale to jest szybki zawodnik i myślę, że ten nawet motocykl całkowicie seryjna Yamaha R1 pozwoli mu tutaj powalczyć i odebrać trochę pozycji. No bardzo ciekawe rzeczywiście, co nam tutaj pokaże Walet w zeszłym roku w kategorii Superstock 1000 i tam triumfował, wywalczył Mistrzostwo Polski. W tym sezonie zmiana... Walkowiak, przepraszam, widzimy teraz na 12. miejscu. A więc to są punkty, to są 4 punkty dla Marcina Walkowiaka. A my Wracamy do liderów, no i Hanika tutaj wyraźnie już odskoczył od Pawła i może za chwilę to być ten moment, kiedy zamiast gonić Czecha będzie się jednak trzeba bronić przed Austriakiem, przed jadącym na 3. pozycji Julianem Meyerem. A wcale daleko nie jest Fila, a przecież Fila to jest bardzo doświadczony zawodnik. Dodatkowo przecież Michał Fila, mimo że pochodzi z Czech, to wykręcił tutaj no dziesiątki, setki na pewno okrążeń po torze Poznań. Zna go wyśmienicie, jeździł u Jurka Sikory w zespole. Przesympatyczny czeski zawodnik, ale też potrafi być drapieżny w wyścigu. Jeżeli wyczuł jakąkolwiek słabość u Pawła Szkopka związaną z jego kontuzją, albo Meyer troszeczkę zwolni, no właśnie, to teraz widzimy ostatni w tej grupie. Chwila będzie potrafił przyspieszyć i będzie mógł zaatakować i nie wykluczam nawet, że on tutaj może stanąć na podium, kto wie, a może nawet na jego 2. stopniu. Szkopek na naszych ekranach, za jego plecami Meyer i ostatni w tej grupce właśnie czeski zawodnik Fila. Zmiana barw, tak jak już mówiłeś, Michał Fila w zespole Jurka Sikory w ostatnich latach, w tym sezonie Dominator Racing Team, no ale nadal na BMW czeski zawodnik. A tymczasem Karel Hanika na prowadzeniu. Rozmawiałem z nim wczoraj przez chwilę i pytałem o dalsze plany na ten sezon. No i powiedział Czech, że wcale nie szykuje się do startów w pełnym cyklu Alpe Adria. Tak jak mówiłeś też wcześniej, startował ostatnio w enduransach i będzie w tych enduransach startował ponownie na Słowacji, ale liczy też, że uda mu się wystartować z dziką kartą w Mistrzostwach Świata albo w Superbajkach, albo w kategorii A Moto2. i tutaj coś się dzieje.
Meyer atakuje Szkopka, ale broni się Paweł teraz do Sławiniaka, do wewnętrznej, no i tutaj nie ma Tak jak jest. Austriak wyprzedzić. Ale Teraz błąd, wypluło Pawła szeroko, za i szeroko. traci pozycję Polaków. No i tak jak powiedziałem, od razu, momentalnie, tuż, wykorzystując walkę Mejera i Szkopka za ich plecami jest Michał Fila, więc należy się spodziewać, że tutaj Fila zaatakuje Pawła, zwłaszcza, że Paweł po wyprzedzeniu przez Mejera znowu traci metry, chyba jednak to jest to, że będzie odczuwał Paweł fizycznie to, co się wydarzyło na torze Slovakia Ring, tą potężną kontuzję. No też oczywiście pytanie, no nie miał czasu Paweł przejeździć i sprawdzić tego motocykla. Po tej wywrocy nie było czasu, żeby pojeździć w treningach, dosłownie w kwalifikacji dzisiaj kilka kółek, a więc no też może tutaj być coś z motocyklem, a ja obiecywałem, że wrócimy do wyścigu kategorii Super Stock 1000. Może teraz chwilka będzie czasu, żeby porozmawiać o tym, co tam się wydarzyło na czele. Problemy techniczne z elektroniką u Adriana Paska. Adrian Pasek potwierdził to, co spodziewaliśmy się. Nie miał zamiaru wyprzedzać Wiczyńskiego Bartka, dlatego, że po kontuzji, po tej nieprzygotowaniu do sezonu związanego z jego dziwną chorobą, nie ma wykręcono wiele okrążeń, nie przejechał symulacji wyścigu. Mówi, chciałem jechać za Bartkiem. Wtedy mniej się męczyłem i chciałem go też troszeczkę tak wytrącać z równowagi. Z kolei Bartek Wiczyński miał błędnie pokazywaną tablicę swoich mechaników. 2-2-2 cały czas widniało na tablicy Bartka Wiczyńskiego, a normalnie to powinno oznaczać 2 sekundy przewagi, a mechanicy mieli na myśli 2, czyli 0,2 sekundy, więc Bartek myślał, że Adrian jest daleko, a tu nagle pokazuje mu się, ktoś się wywraca, czyżby tutaj wirażowi lecieli do jakiegoś motocyklisty, czyżby coś się wyraziło? Chyba nie, bo nie ma flagi. Mamy liderów, a więc raczej nie był to nikt z czołówki. Jest Hanika, jest Meyer, jest Szkopek, jest Fila. No i za nimi Martin Hoj wyprzedził w tej chwili Patryka Kosiniaka, także Kosa spada na 6. pozycję. Za nim mamy Pawła Górkę, Christophera Kemera, później Thomas Berghammer, no i 10. zamyka nam Bartłomiej Lewandowski. Jeśli chodzi jeszcze szybko o to Super Stock 1000, Bartek mówi, że miał informację, że jest 2 sekundy za jego plecami Pasek, a tu nagle się okazało, że blisko. Lekki błąd, popełniłem, wyjechałem, a tu nagle Adrian mi się wpycha pod pachę, trochę się zdziwiłem. No i cóż dalej jechał za Adrianem Paskiem i w pewnym momencie Adrian mówi z kolei, że zapaliła mu się pomarańczowa kontrolka oznaczająca, że nie działa kontrola trakcji, bo łapał dziwne uślizgi, był zdziwiony, co się dzieje, a tutaj po prostu elektronika nawaliła. Jechał trochę z tymi uślizgami, ale to nie był wielki problem, bo poradzić sobie z takimi rzeczami potrafi Adrian Pasek, który przecież jeździł w stancie, driftował tymi motocyklami, więc to nie jest dla niego problem, kiedy już wiedział, że nie ma tej kontroli trakcji, ale nagle większe problemy się pojawiły, które już widzieliśmy i zaobserwowaliśmy. Przerywający motocykl, przerywająca elektronika. Mówi, że mechanicy mieli problem z jakimś kablem, że on do końca chyba nie był i to jest przyczyna, jeszcze oczywiście teraz wszystkiego nie zbadali, więc nie wiemy dokładnie, pewnie do jutrzejszego wyścigu będziemy wiedzieli, ale to było przyczyną. Motocykl zaczął przerywać i kiedy wyjechał na tym hamowaniu, co widzieliśmy, to już było po tym, że były te problemy, a to jest lider tego wyścigu Superbike'ów, czeski zawodnik Karel Haniga. I Adrian mówi, lepiej zjechać, bo już po prostu nie było sensu. No i widzieliśmy, Bartek Wiczyński spokojnie do linii mety dowiózł to zwycięstwo. Drugi w związku z tym był Bukowski. To były Super Stocki 1000. Teraz jednak te same pojemności, te same motocykle, ale jeszcze bardziej stuningowane. Kategoria Superbike. Na czele wyścigu czeski zawodnik Karel Habenika. Na drugim Austriak Meyer. Na trzecim Paweł Szkopek z Polska, ale musi uważać, bo za jego plecami Michał Fila. Tak, z Polska, tak mówili w Czechach, kiedy Paweł Szkopek jeździł tam, rządził i dzielił na torze w Brnie, w Moście, no ale teraz jesteśmy u siebie na naszym poznańskim torze i tutaj Czesi podgrywają Pawła, no i przede wszystkim ten Fil, a przede wszystkim ten Karel Hanika, który odjechał i prowadzi samodzielnie wyścig. No i Karel Hanika, tak jak już mówiliśmy, z aspiracjami na międzynarodowe starty w tym sezonie, ale nie on jedyny, bo Paweł Szkopek przecież również już zgłoszone podanie o dziką kartę na Mistrzostwa Świata Superbike'ów na Lausitz-Ringu w sierpniu. Tam startował Paweł w pełnym cyklu rok temu. Chce wystartować w 3 rundach w tym sezonie. No już na tą pierwszą zgłoszenie wysłane. Zobaczymy, czy zostanie ta dzika karta przyznana, czy tam faktycznie Paweł wystartuje. No i też ten zespół Grzegorza Wójcika, o którym mówiłeś, liczy na te starty na Słowacji w 8 godzinach endurance w Mistrzostwach Świata w przyszłym miesiącu. No i to będzie wyjątkowa runda, bo ja tam nie pamiętam, żebyśmy kiedykolwiek mieli Mistrzostwa Polski połączone w ten sam weekend z Mistrzostwami Świata. A ja nie wiem, czy kiedyś nie było tak w Brnie, kiedy był 6-godzinny wyścig Mistrzostw Świata Endurance.
Na pewno było tam dużo polskich teamów startujących w tym wyścigu, ale czy wcześniej nie odbył się wyścig Mistrzostw Polski? Nie jestem pewny. Na pewno wtedy na torze w Brnie odbywały się Mistrzostwa Polski, może nie w ten weekend, ale generalnie się odbywały, a może nawet i w ten weekend. Nie pamiętam dokładnie, ale faktycznie no teraz to jest też dla polskich zawodników no duże takie pozytywne doświadczenie, bo będą mogli porównać swoje czasy do tych czasów czołówki. No i mamy nadzieję, że wystąpią oczywiście zespół LRP Poland. Niestety bez polskich zawodników, ale na pewno z polskimi mechanikami, a to równie ważne jest Mistrzostwa Świata, więc będziemy mocno trzymać za nich kciuki. No i ten drugi zespół, o którym mówiłeś, Wójcika, w którym no całkowicie już polska ekipa. Karel Hanika dubluje kolejnych zawodników. Teraz widzimy, przejeżdża Meyer i Paweł Szkopek jednak nie daje rady za jego plecami jadący Czech Michał Fila, więc zapowiada się, że jest duża szansa na podium jednak dla Pawła Szkopka, który jest skontuzjowany. Ale jedzie. Na 15, ostatniej punktowanej w tej chwili pozycji mamy kolegę. Oj, tutaj uślizg, potężny uślizg zaliczył jeden z zawodników na wyjściu. No to był właśnie Paweł Szkopek, także szaleje tutaj zawodnik zespołu Pazera Racing, a jego kolega z teamu Piotr Prendota na 15 pozycji, ale jedzie w grupie walczącej o 13 miejsce, także tutaj jeszcze się może sporo wydarzyć. 10 okrążeń, już 11 już za nami. Hanika, Meyer, Szkopek, Chwila, Kosiniak, Oj, Górka, Bergamer, Kemer, Walkowiak już na 10 pozycji, a więc na tym stoku Marcin Walkowiak fenomenalnie wyprzedził już Bartka Lewandowskiego z LRP Poland, a więc świetna dyspozycja debiutującego w kategorii Superbike mistrza Polski Super Stock 1000 z poprzedniego sezonu. Ładnie też tam z ekipy Pazera Racing Piotr Prendota, który awansował kilka pozycji, jedzie na 13 miejscu. Tam jest taka grupka polskich zawodników, właśnie Prendota, Lewandowski, jest Górka i Marcin Walkowiak tam w środku stawki, zatem taki mały nasz polski wewnętrzny pojedynek, a to ponownie to, co widzimy, to obrazek prowadzącego z dużą przewagą, no całą tą prostą kartingową, a dopiero teraz na prostą wyjeżdża Meyer. No ciekaw jestem, czy Meyer da radę, bo może jednak Paweł Szkopek w końcówce, przecież no to jest łapie drugi stary... oddech ewidentnie tutaj Paweł Szkopek, no jeszcze kilka kółek może zapomnieć całkiem. Oj, nie wiem, czy tam nie było ślizgu przodu w tym szybkim lewym pod dębami, bo tam stracił tempo, wyszedł bardzo ciasno Paweł i lekko tym motocyklem zarzuciło, także coś się dzieje. No tutaj na poprzednim kółku mocno się uślizgnęło z kolei tylne koło w R1 Pawła, także widać, że walczy już też chyba z tymi oponami obrońca tytułu. Zaczynamy kolejne kółko, no i już do mety 2 chyba tylko okrążenia w tej chwili. Dokładnie i widzimy, dwójka, a więc 2 kółka, 98, a więc taki numer jest lidera tego wyścigu, Karela Haniki. No Właśnie on. Młodziutki, wciąż chyba zaledwie 20-letni czeski zawodnik. No pamiętasz, miał te długie włosy, ściął je na łyso, teraz jednak ponownie wraca do tego swojego image, kiedy jeździł w teamie KTM Ajo w Moto3. Paweł Szkopek podjeżdża Meyera, jest coraz bliżej, a więc chyba nie powiedział jeszcze ostatniego słowa Paweł, a więc jeszcze może będziemy tutaj świadkami ataku na drugi stopień podium. Ten stopień podium, który Paweł powiedział, to jest dla mnie dzisiaj cel. Nie dam rady z Haniką w obecnej formie fizycznej, ale o drugie miejsce chciałbym powalczyć, bo tempo mogę mieć absolutnie takie. No troszkę Patryk Kosiniak wolniej i Michał Fila, z kolei Meyer i Szkopek to byli na 5. i 4. miejscu odpowiednio w kwalifikacjach, walczą o te drugie miejsce w wyścigu. I to właśnie oni, drugi Meyer, ten czarny motocykl, żółty kombinezon, teraz trochę szeroko wyszedł Paweł Szkopek, lepiej od wewnętrznej, lepszy grip złapał na wyjściu, a więc znowu może jakieś setne tysięczne sekundy, teraz pod dębami, znowu jakby Paweł Szkopek troszkę bliżej. Zaraz przejadą tą prostą pod mostkiem i wyskoczą na prostą start meta. Trzeba tam było sobie poradzić z dublowanymi zawodnikami, trochę zamieszania, ale chyba wszystko dobrze się skończyło. Ostatnie okrążenie zaczynają liderzy tego wyścigu. Hanika, Meyer, Szkopek, Chwila, Kosiniak i Hoj. Czy tak to się właśnie zakończy? Będzie walczył Paweł o to drugie miejsce. Z całą pewnością teraz nie odpuści. No i Już jest! Paweł to jeszcze nie. To jeszcze chyba są dublowani zawodnicy. Tu jest ta dwójka niestety. Coś to tutaj, też nie ta dwójka, to też nie. O także jest, ale jest Paweł drugi. Miałeś rację. Dokładnie. Przewidziałem, ja jeszcze tego nie widziałem. To jest drugie miejsce dla Pawła Szkopka. Zobaczymy, czy utrzyma tam u góry ekranu. Teraz widzę Państwo biały kask Pawła Szkopka i biały kask też Meyera, ale czarny motocykl Meyera, tak będzie mogli ich rozróżnić. Lewy Przed nimi.
i może pomogą Pawłowi, ależ to już przecież doświadczony zawodnik. Stary Lison będzie wiedział, że trzeba momentalnie dojeżdżając do Dublin, nie patrząc w którym co miejscu, wyprzedzać i odskakiwać. Ale pamiętamy, co się działo w poprzednim wyścigu, kiedy to Adrianowi Paskowi zajechał drogę wolniejszy zawodnik. Oby bez takich przygód. Już są w małej patelni. Teraz ta przekładka lewo, prawo. Wyprzedzają, chyba się wepchnął Paweł na małej patelni, takie miałem wrażenie, nie zdążył Meyer jednak. Teraz Meyer jakby zblokowany jest przez zawodnika. Nie, jest tuż za Pawłem, a więc nic się nie zmieniło, nikt nie zyskał, nikt nie stracił. Paweł Szkopek, nie wiem, 4-5 może metrów ma przewagi, to jest 1,2 sekundy maksymalnie. Karol Hanika wyszedł z lewego szybkiego, lider tego wyścigu i jest Paweł Szkopek i niestety kolejny dubel, ale jest ta przewaga duża, więc szansa, że naprawdę Paweł Szkopek wyprzedzi go tutaj nawet w szykanie przed wyjściem pod tą prostą. No i Zblokowany jest Paweł troszkę. Szkopek. Oj, mocno nawet zblokowany, ale teraz już wyprzedza tego. Tak, drugiego, to będzie drugie miejsce, chyba Czech nie da rady, Austriak nie da rady, bo Czech Karol Hanika z przodu jest zdecydowanie teraz. Co robi tutaj? Nie miał szans jednak tutaj Meyer, a więc mamy... Karel Hanika wygrywa pierwszy wyścig tego sezonu w klasie Superbike. Paweł Szkopek będzie drugi i tuż za nim będziemy mieli Juliana Meyera, ale tam było bardzo niebezpiecznie, bo ci wolniejsi zawodnicy już przed linią mety zwolnili, zaczęli tam do siebie machać, gratulować, a za nimi wpadła ta ścisła czołówka, także bardzo niebezpieczna sytuacja. No szacunek dla Pawła, no z taką kontuzją, jeszcze taką końcówkę, ja myślałem, że on nie wytrzyma w ogóle tego wyścigu, on w końcówce jeszcze dołożył, nie wiadomo skąd, z lewego, z prawego rękawa wyciągnął tam jeszcze jakieś siły, no i się udało, to jest potwierdzenie, Paweł Szkopek, nawet 2 sekundy, jednak Julian Meyer stracił, kolejny zawodnik polski, Kosiniak na 5. miejscu, Górka 7, Walkowiak do 8. pozycji doszedł, brawo dla Marcina. No i będzie gonił Marcin Walkowiak przez cały sezon, bo to miał być ten pojedynek, którym liczyliśmy, że będziemy się elektryzować przez cały sezon. Paweł Szkopek kontra Marcin Walkowiak, właśnie ta walka o tytuł mistrza Polski. No jeżeli Fila faktycznie pojedzie tutaj na pełen etat, to też będzie zapewne bardzo groźny. A tutaj już świętowanie zaczyna się w Sławiniaku. Oj, spalona guma, będą kary, będą mandaty tutaj od włodarzy Toru Poznań. Takich rzeczy nie wolno, proszę Państwa, robić. Może to któryś z zawodników, który tu nigdy nie był, może to Karel Hanika, nikt mu nie powiedział, no to 100 euro tam mu z kieszeni pociągnął, będzie musiał się dołożyć taką kostkę tutaj, no może się przyda, zawsze coś z tego A to już się zrobi, nie? Czy nie? To już nie te czasy, że Aki Ajo kary płaci, więc musi uważać Karel Hanika. No. Ale brawo, pokazał mistrzowską klasę czeski zawodnik, no fajnie tutaj gościć u nas na torze w Poznaniu zawodnika no, z taką przeszłością, który jeździł w czołowym teamie jeszcze dosłownie niedawno w Mistrzostwach Świata Grand Prix. Ale z drugiej strony popatrz, Paweł Szkopek kontuzjowany, poobijany, osłabiony, a mimo wszystko tylko 5 sekund za... Japonia normalnie, kurczę, tutaj nasi wirażowie widzę nie odstają formą od tych słynnych wirażowych, Prosto których z możemy Motegi. oglądać z Motegi, dokładnie tak. Ale powiem Ci, że ten pan z flagą tutaj też tak z animuszem dużym po poprzednim wyścigu widzieliśmy, że szalał. No może faktycznie fani tego, co zawsze można w MotoGP podczas Grand Prix Japonii oglądać. Fajne wyścigi, dobrze nasi zawodnicy, świetnie, gwiazda, bo chyba tak można powiedzieć o Karlu Hanice, mimo że początek zawalił, to później przebijał się i nie popełnił błędu, wyczekał odpowiedniej chwili, szczególnie z tym Meyerem miał problemy, Paweł akurat gdzieś musiał popełnić błąd, nie widzieliśmy tego ataku Meyera na Pawła Szkopka, mały wielki rycerz jakim jest Paweł Szkopek. Pięknie pojechał w drugiej części tego wyścigu i tym nas chyba najbardziej pozytywnie zaskoczył. Kosiniak ukończył wyścig, to był jego cel, więc też dla niego brawa. Brawa dla polskich zawodników, brawa dla wszystkich. Na szczęście bez wypadków jakichś, Michał, to jest ważne, prawda? Tak, no chyba ani jednego dzisiaj. Zwłaszcza, że jutro mamy kolejne wyścigi, a więc to jest istotne. Żegnam się z Państwem, Adam Badziak i Michał Fiałkowski.